Jadi, droen jak keunoe lam rangka peue uroe nyoe? Jak cok keubeue. Cok keubeue? Oh. Jadi, peue na keubeue meunoe lam gudang? Ban trok noe ka kamèng. Ka kamèng. Itu dah. Oh, meunan. Jadi, untuk ho puwoe droen nyoe? Ligan. Ligan. Soe nan droen? Nasir. Nasir. Jadi, Nasir Gampông Ligan, Kecamatan Saboh Init. Ya. Rencana jak cok keubeue trok keunoe kamèng. Ma peue na keuluhan droen bak meunurot droen? Hai, meunyoe keuluhan, lagèe haba peugah lagèe pantôn. Buah semangka jadi nangka. Banyak proposal jadi keubau jadi kambing. Oh, meunan. Pak Hamdan, awak nyang watèe geulakèe bak proposal, peue lakèe? Lakèe keubeue. Jeuet ijok peue? Neutueng droen? Neutueng. Oh. Jadi kiban peue lumpoe droen watèe lakèe keubeue jeuet keu kamèng? Na lumpoe? Hana lumpoe. Hana. Peue cit ngon na? Oh. Kiban nyoe droen watèe geupajoh sie keubeue na nyoe sie kamèng? Sie kamèng. Cit pajoh neuleueng tiga lé. Ha, neuleueng cit pajoh. Na nyoe keubeue. Memang bèrèh droen. Lakèe keubeue, ijok kamèng. Oh. Nyoe Saudara Hamdan adalah salah sidroe warga masyarakat Kampung Panggong. Kampung Panggong. Ya, yang mengusulkan proposal ke Dinas Peternakan Provinsi Aceh. Geulakèe nyan keubeue. Proposal keubeue. Keubeue, ya. Ada jumlah saboh kelompok dua droe, 10 droe. Ternyata bak Dinas Peternakan, dalam Simsalabim, dalam DPA, keubeue. Tapi dalam spek kamèng. Kamèng. Jadi uroe nyoe tèe-tèe diintat kamèng. Kiban na keuluhan bak droen? Hana keuluhan sapeue, meunurot lôn nyoe cit ka meunan raseuki. Oh. Memang droen ijok bui, bubui geutueng droen, ha? Bui hana. Han. Bukan meunan hana keuluhan sagai keuh. Ha? Lakèe kamèng teuntèe ijok iték teungoh nyan takue kunci. Nyan. Teungoh nyan na lom teungoh keubeue-keubeue laén jok yue model kamèng keuh nyan. Memang oh teungoh droen tijak-jak bak jalan, oh jalan keubeue hi kamèng tang dia lah. Kamèng. Kiban jeuet meunan lé geutueng lé. Oh. Hah? Ka keujeuet deh. Ka keujeuet. Tuwo terus. Tuwo payah peunram. Nyan nyang meuseu jih lakèe ba bak kubang kamèng kan, na kubang ni. Hana kubang. Hana. Ka bèrèh, ka jeuet. Jadi, uroe nyoe ulôn ka trok bak holding tempat peternakan kamèng, ya, bantuan dari Dinas Peternakan Provinsi Aceh. Jadi na padub-padub boh kelompok ternak kamèng, ha, dari nyang pokir lôn, jilakèe kamèng, keubeue. Ternyata ulôn jak keunoe hana keubeue, hana kamèng, sehingga na lhèe boh kelompok keubeue ijok kamèng. Meunyoe huköm urusan Dinas Peternakan, kiban cara keu lam tiklab-tiklab keubeue jeuet diubah kamèng. Oke, makasih. Ya, makasih, Pak. Oh, ternak di Gampông Tepiasan Darul Mak, ha, ka trok keunoe jak cok bantuan. Sigohlom jih kan bantuan lakèe kan keubeue, ijok kan kamèng. Kiban keuluhan meunurot pendapat droen? Hana sangka, Pak. Buah semangka jadi buah nangka. Banyak proposal jadi keluarnya kambing. Kambing. Mintanya keubeue, dapatnya kambing. Ya, dapatnya kambing. Oh, memang. Untuk aspirasi beliau, yaitu kambing kacang sebanyak 46 ekor untuk kelompok Taruna Tani Mandiri, Kampung Padang Datar, Kecamatan Meukabé, Kabupaten Aceh Jaya, untuk dipelihara dan dimanfaatkan sebaik-baiknya. Apakah diterima? Siap, kami terima dengan jumlah 46 ekor. Aspirasi beliau yaitu kambing EE sebanyak 30 ekor dari aspirasi beliau untuk dipelihara dan dimanfaatkan sebaik-baiknya. Apakah diterima? Diterima. Untuk dipelihara dan dimanfaatkan sebaik-baiknya. Apakah diterima?